Je maya phuru khe chwng bwswk kosto himnani birima nangsukha khe tak mankha khe chwng hamjakha ta. Bisi bwswk wngkha omo? Balok kha, balok sukala baimani. Obo bisi bwswk wngkhana, abole lekha o sinma narwkjak liya ang bo. Omo yang khe biyang thangsa norok khe biyang hati rok khai, yang da? Chwng yang khe ration tong chini, hwnkhe Mandai bolok o thana khe Mandai o yang twi thango. Ration thana bo yang twi no, hwnkhe chwng ration thana rok bejal, khama twi rok se ma thango. Lama hamya, himtokya, twi mama. Hwnkhe kore o bolok rok thana khe bo yang twi thangmaya, yang twi guguruk ma thanglaikha, hachal twi khe mama. Hwnkhe ta khe mankha ba chwng hamjakha. Naoni tai oroni, naoni tei somosya ba naoni tam tamo nang, amhai rok le bo mai? Chini obo de, o pool ni bising khe ang khai pool simi da no twi rok. Twi rok bo nangwi tong ta chwng ba twi nango. Twi rok maya khwtwi ba? Twi mane kaisa mankha chikon jat, abo wngya para kotor chini bo. Am bagwi kuluk. Nok tamo tamo nang tabo amo se sadi. Chwng de twi nango, hwnkhe lama wngko kaham nango chwng. Twi kaham nango, lama kaham nango. Chini abo aswk nang, chini nang. Chini jaga nang tongmani jaga. Para khe? Para khe Soidan Thakur para. Block hwnkhe tomo? Obo block khe Mandai block. Mandai se block na? No, no, oro ni MLA khe sabo? Iko Sarbik Siki. Bodori omo? Tamo kok kwcharna muchung bono? Bono belai khe hambai ma rwkha, bo lama rok rwphaima bagwi, chini Sarbik Siki no. Belai khe kha bai khuk bai khe hambai rw ang. Tongthokjak suk ang. Abo bo bosor 2009 no chini pool bai thangkha. Age pool tongmani? Mane bos kabas tongmani no. Rod bai rwjakya, ukojakya. Tabuk hwnkha khe pura rod bai dalai, pura pathor bai dalai rwi sokaijak. Asa khaio tei abo kunu phano nosto wnglak. Hai chwng tabuk o je lama phaiwi chini je para protibesi gon jotono no khusi chini sir chwng rwmani bagwi, hwnkhe chwng tabuk obo to lama to mankha. Khe chwng tabuk side wall chwng nango, chini Kandikapara ration lama chini Soidan theke abo chwng jeskhe phano abo pool se wngkha hwnkhe ba, jehetu it bo bojak, carpeting metalling i je Soidram market jora, Kandikapara ni simi Soidram market jora chwng lama nango, carpeting metalling aboni chwng dabi khaijaknai. Chwng tamo khe lama mama bai bohut bohut dhonnobad. Ang kaisa je chini Soidram ni 1 nong ward ni mononito member nine body ni abo chwngno laisolaiwi sir chwngno salaiwi chwng o kam mankha. Chwng belai kheno khusi. Sir chwngno bo bohut bohut dhonnobad ma rwo chwngno abo hai khe rwmani bagwi. Age rok khe omo hai khe rwjakya da? Rwjakya. Age ni sorkar rok. Age rwjak phano sudu it simi gathini khaiwi nai kwlang thaka, abo CPM ni amolo no. Hwnkhe abo bai thaka, twi kotor phaikhe bai thaka. 2000, ang bo lasting khaiya, 2000, sorbo kwrwi, kuno bo kwrwi. Bo son amo? Abo 2008 o. 2008 o. 2008 ni simi pool bai swnamjakya, tabuk se swnamjak na? 2009 o baikha abo. 9 o baikha na? 9 o bai swnamjakya, haikhe man tonglai norok? Tabuk 2025 phai tongo. Acha, acha. Tabuk to dabi kwlaiwi nai mankha, chwng bohu, bohu osongkho dhonnobad ma rwo sir chwngno, chini sir Bisiketo chwngno dhonnobad ma rwo, chwngno abo hai khe rwma bagwi. Teibo chwng abono carpeting metalling Kandikapara girjani simi chini Soidiram market stall jora, chwng abo aste aste khlaiwi nai, chwng carpeting metalling khaina bagwi chwng borokno bo dabi khainai. Aboni pore. Okay. Thank you, sir. Oro lama maya, je o twi kotor, je o je bridge bai thangmani obo de chwng lama onek maya dwgwi tongkha. O dwgmani bisingo chwng o sir chwngno onek no mane koiwi chwng tabuk mankha. Tabuk to mane obo samung sokphaima hwnkhe to 2024 o. Hwnkhe 2024 ni tabuk mane o 24 no samung khaikhe hai phano tabuk hwnkhe 2025 o o samung paisinai kha. Aw, aswk. Tai norokni o para rogo bom hai bom hai jwngjal o tongkha? Jwngjal to problem tongo, o lama lama wngko it bojakya rok, amtwi rok jwngjal tongtha. Amo rok khe complain. Obo rok to complain ya kho, chwng hai phano o mane kisasa lai thangjago chwng kagoj potro swiwi, aborokno chwng kisa aro complain khaikha ta. Chini o Sir le no. Mana di hina. Abo to manani no hwnwi borok sao. A kok ta. Omo bo para hwnjak. Hwnkhe chini omo hwnkhe to Soiram Thakur para, hwnkhe o lama lai thamani hwnkhe Kainta Kapra ta. Kainta Kapra. Kainta Kapra no si resort. Acha, kok. Bahai ma tongkha sagra di. O, hamjak kha ta, lama himnani thanani subida nangkha chini, eko jotono subida nangkha. Age rok khe? Age rok khe ba twi o himna nango, watwi pantwi khe thangmaya. Guri o, ayang khama twi rogo ma thango. Tabuk khe ba, pai khe ba mani yang twi thang malai khe gari gura cycle akorok twlang thang malai khe ta. Poja rok twi thokha taisa subida rang kha ta chini bagwi. Bisi jotoni bagwi ta. Bisi bwswk khna omo pul kwrwi no hai khe ma tongmani. Wng khna ble 10-12 bosor wng khna ta. Hai khe tonglai. Hai khe. Sanmang sanmang se la. Sanmang sanmang eko maya ta doi. Rw phaiya maya hwnkhe haino warok ukulaiwi wa do wngkha khalaiwi yakhai khailai wngkulaio dereo abo wa bo bwswk chorongsa bo nosto. Omo para kaisa hai khe khlai lai ta. Chini para kaisa rang rok puisa rok khanglaiwi rwlaio hwnkhe hai bai thango. Abo hai khe tonglai ta hwnkhe ta khai ko sob khe ba chini ba khe ba subida wngkha ta jotoni bagwi ta. Ye thanai himnai rok bagwi hwnkhe chini para ni khe teibo subida wngkha ta. Aswk ta tei tamo sana tong ma kha belai khe o bisoi khe tono chwng chini o sir no hambai ma rw ta. Bo se rwphainai hwnkhe joto kisu khainai. Amtwi ta. Kainta Kwbra bai Sodiram ni kwcharo kaisa agi o bridge tongmani abo 2019 o no bai thangkha. 2019 o baimani yagulo onek chesta khaimani bo to constituency hwnkhe Simna, block hwnkhe Mandai. Hwnkhe boni abar ADC constituency hwnkhe Bojongnogor, Wakhinogor Soitua. Hwnkhe borok belai kheno problem, hwnkhe chwng onek chesta khaimani yagulo tabuk norok nugwi mankha na o jaga bridge borok mankha. Tei ang bo kha tongthogo chini lukurokno borokni thang phai khainani lamarok khlai ri mankha hwnkhe. Tei obo sudu o bridge simi ya. O amchaio tabuk agi to twi ni rok obab tongmani, twi to complete wngkha na? Twi complete wngkha, twi rok bo manwi tongo. Tei bongro chwng Chakma o thana bagwi chini Kainta Kwbra ni simi yang Sodiram twi khe Chakma o painai PMGSY lama khlai rijak kha, prai 8 koti ni project, abo already tender rijak, tabuk tender riwi acceptance wngwi work order khe a samung bo chengjaknai. O jaga side wall rok khe korok khai tongo. Side wall chini local rok demand khe khe jate kheto o hathai twi khe borok rinani, hinkhe chwng o jaga alkatra drum bai khe o jaga side ni je pela setting apatoto haluk rwnai. Next year o kheto o teibo hathai jat omo hai khe chwng permanent structure khlaina bagwi SDO saheb bo phaijak o jaga, RD ni Jirania SDO. Khe bo phaijak, khe bo bai kok salaikha. Chwng phainai bisi rogo no je bongni o para ni lama to taklai no choli mansinai, phainai bisi o hwnkhe o retaining wall ni permanent structure o khlai rinai. Hambai.